Whai nō rā e te iwi, te nuinga o te wā e te iwi. Ko te taraongaonga o Ngāpuhi a Tūmamao Harawira e kōrero hākinakina mai ana ki a tātou, engari i tēnei rā, ko te putiputi waitī o Te Tairāwhiti a Irena Smith. Tēnā koe. Kia ora Scotty. Magic ki ngā New South Wales Swifts, whiringa whāiti o te ANZ Championship. Ka taea rānei e te Magic? Well, hei tā Noeline Taurua i te rā nei, ā, kei te whakapakari tonu tana kapa. I kite tērā i roto i te tākaro i tēnei wiki ki te kapa Steel, ā, engari kei te whakapono tēnei kapa ka taea e rātou. Me whakapono ka tika. Ā, heoi anō, ā, te kapa, ā, Swifts kei te kāinga, ā, i tēnei wiki. Ā, heoi anō kei te, kei te āhua taotū tā rātou kāpene a Catherine Cox i, i, i whakarū tana ihu, ā, i tērā o ngā tākaro. ki ngā Thunderbirds. Nō reira, tērā pea he wāhanga tērā hei, hei kuhu atu te kapa Magic. Nō reira, āe, he, he tākaro uaua tēnei mō te kapa Magic, engari mēnā ka taea e rātou te whakapakari i ngā wāhanga katoa, ā, e whakapono hoki ana ahau, ka taea e rātou e hoa. Ka pai. Kia mau koe ki tō whakapono. E tino whanake ake ana te tākaro o mua e kīia nei ko te kī o rahi i ēnei rā nei, me te aha kei te whakahaerehia he whakataetae ā-motu a ēnei rangi whakatā nei, he aha ngā kōrero mō tērā? Āe, hei āpōpō ki roto o Tūrangi, ka whakahaerehia tētahi whakataetae e kitea nei i te te kapa kura tuarua o Uawa, ko rātou te kapa kura tuarua o Aotearoa, ka tākaro atu rātou ki te kapa ā, pakeke o Aotearoa. Ā, he tuatahitanga tēnei, ā, he hua pea nā runga i, i ngā, ngā mahi, ā, a ngā tangata pēnei i a Hākau Brown, Ihi Heke, ā, kua kaha ki te whakaara ake i tēnei tākaro i roto i ngā kura, ā, i waenganui hoki, ā, i, i ngā iwi Māori. Nō reira, ā, he mea nui tēnei, ā, te, te whakahoki mai i ngā tākaro Māori. He mea pai kei te horapa haere tērā tākaro. Whutupōro e hōpuni ana te kapa Ōpango i tēnei wā nei. He wā nui taioreore tēnei mō ngā kaitākaro Māori o roto i te kapa, nē rā? Āe, he mea nui kua whai wāhanga a Liam Messam rāua ko Corey Flynn, ko rāua i tākaro kaha mō te kapa Māori i roto i ā rātou tākaro, ā, heoi he mahi anō mō rāua ki te whakaatu atu ki ngā kaiako a Graham Henry mā, ā, kei a rātou ngā pūkenga, ka taea e rātou te whakapakari ake anō ā, kia eke ki te taumata e hiahiatia ana e ngā kaiako. Heoi, he, he wā roa, ā, hei, hei whakapakari ake mō tēnei whakataetae Tri Nations. Ka taea hoki te haere ki tāwāhi, ā, ki tākaro ki Ahitereiria, Āwherika ki te Tonga, ā, me te manako nui, ā, ka taea e rātou te whai wāhi hoki ki roto i tērā kapa mō te ipu o te ao. Tino tika marika tēnā kōrero Irena, kei whea kē mai e hoa, tēnā koe.